Omubunge bw'ebunge ya Bonchari Dr. Charles Onchoke nigo abeireka wesokia na gukwanira eng'ana y'omurai bwense Dr. William Samuel Ruto aritko rya Jumapili ase egeti kya Nyantrago aigoro y'okung'anywa kwegeti y'echindege gya Suneka asikeria abeire gakugikeria ege ng'aneyo nigo koreng'ana nera abeireka goteba chibesa chinyinge chiabere chigotumekwa asobwagachi bwegeti ekyo na igo nigo kebwenete gotigara asekere gukora korosi wabune nchira moyo koreta amagendero ase bunge ya Suneka na baigase county ya Kisii asobwagare matukabera ita ya jidumno mo cyane story abanchari negeti kendege gya Suneka kyabera matuka mange utaranyoro bosipore bwenseye yakonyera abantu tari abagusii boka Gusii Nyamira na Kisii county na baigo Homa Bay paka Migori Bomet and Kericho na bonongo tiwere nkurusuwere enenga kia serikali yatumira ng'esiringi bilioni yamo kuri mwaka w'ekimi ibere na 14 bikabona iga satiga yetanake kiriboto bwa the Kenya Airports Authority yetenete bitivi cy'indege niri na kisiringi milioni mirongo kianda kibekira se budget cyaje gukora ukorosi ukwengetie kikendege yekendege nekingenjo mono Bonchari Onchoke bwenso boliwe usina kiko ni waitokole sabara geko babagusii bakonera manganaya tima itingo reko represent Bonchari yako garanti tima itimanga yu tinka nstise kwa amero kiarenge kone mangani negetike rwese kerega bono kubani wetu kwa Bonchari koli negetike tigara sikere kara osukere yakorega se wenerete negetike ndege diamond